ขอบพระคุณความรักสันติสุขจากองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อยู่กับพี่น้องทั้งหลายทุกคนในค่ำคืนนี้ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˇ chi hk'awꞈ bon chiˇ pawehˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. ขอนำความปรารถนาดีจากคณะผู้บริหารสภาคริสตจักรในประเทศไทย มายังพี่น้องทั้งหลายทุกคนในหมู่บ้านห้วยลุ และก็คริสตจักรบ้านห้วยลุแห่งนี้ Ngaˬ hui Htaiˇ สภา hk'aw ve, Htaiˇ สภา ve awˬ hoˉ naˬ ve awˬ ta te leh, yaꞈ nyi Hoˍ loˆ maˇ k'oˆ, g'aˆ tzuhˬ hk'aˆ leh g'aˆ ji tcuhˉ caoˬ htaꞈ ha lehˬ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. ขอร่วมแสดงความชื่นชมยินดีในโอกาสพิเศษในการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีการตั้งหมู่บ้าน และก็การตั้งคริสตจักร K'o, ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve hk'aˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ ve taˍ ve maˇ k'oˆ, chi htaꞈ awˬ yanˇ chi hk'e ve พิเศษ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve nyi geh teˇ geh ha lehˬ ve yoˬ. นับว่าเป็นปีจูบิลี ถ้าในพระคัมภีร์เดิมในชนชาติอิสราเอลสมัยเดิม ปีที่ 50 นี้เป็นปีที่มีความสำคัญมากๆ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve htaꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. เราจะมีวันสะบาโต ปีสะบาโต 7 ปี 7 ปีก็จะเป็นปีสะบาโต แล้วก็ 7 ปี 7 ปี 7 ปี เจ็ดครั้งก็จะเป็น 49 ปี แล้วปีที่ 50 เรียกว่าปีจูบิลี K'o, วันสะบาโต k'oˆ leh ngaˬ suhˉ nyi ve awˬ nyi leh suhˍ nyi k'o, teˇ pawˆ suhˉ nyi ve suhˍ nyi suhˍ nyi te suhˍ pawˆ k'awꞈ pawˆ la k'o, awˇ chi k'awˇ nyi, awˇ chi k'awˇ nyi peuˬ k'o ngaˇ chi pawˆ k'o Juˇbiˍliˍ ve awˬ nyi tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. ถ้าเป็นพี่น้องชนชาติอิสราเอลคนยิวสมัยก่อนปีที่ 50 เนี่ย เขาก็จะมีการยกเลิกทุกอย่างที่คนอิสราเอลชนชาติของเขาเป็น เช่น เป็นหนี้ เป็นทาส เป็นเชลย ปีที่ 50 นี่ยกเลิกหมดเลย K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ ha Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ le, ngaˇ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ law k'o, yawˇ hui cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ law k'o ponˬ piˇ ve ceˇ. Ponˬ piˇ ve chi ngaˬ hui jeˬ cha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi ponˬ piˇ ve awˬ hk'awꞈ tehꞈ hk'e te fuiˍ teh taˍ ve yoˬ. ไม่รู้ว่าบ้านห้วยลุจะทำอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นหนี้แล้วปลดหนี้เลย Ngaˬ hui g'aˆ tzuhˬ hk'aˆ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˍ le, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ ngaˬ hui hpu cha teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ-oˬ ne naˍ le. ต้องถาม สบ แล้วก็พ่อหลวงว่าจะทำอย่างนั้นหรือเปล่า Ngaˬ hui ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ g'a na nyi ve yoˬ, ngaˬ hui ve hk'aˆ shehˆ g'a na nyi ve yoˬ, oˇ hk'e ponˬ piˇ chehˇ laˇ. แล้วก็ปีต่อไปก็เริ่มต้นเป็นหนี้ใหม่ K'o, ngaˇ chi teˇ hk'awꞈ maˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˉ le, jeˬ k'awꞈ cha k'ai ve naˉ le. ชนชาติอิสราเอลเขาทำอย่างนั้นจริงๆ เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องให้สามารถที่จะเริ่มต้นแล้วก็ลุกขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e awˬ tehˬ awˬ na te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ g'a tuˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. เพราะว่าบางคนเนี่ยดูแล้วไม่มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้เลยตลอดชีวิต Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ nyi law k'o le, yawˇ hui cha ve jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ ponˬ maˇ g'a le. Yawˇ ve a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ponˬ maˇ g'a ve g'a mawˬ ve yoˬ. อันนี้เป็นความรักของพระเจ้าที่ให้กับพี่น้องอิสราเอลในสมัยก่อน เพื่อจะดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวใหญ่ของชนชาติของพระเจ้า Chi ve lehˬ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. คืนนี้ไม่ได้เทศน์เรื่องของปีจูบิลีนะครับ เตรียมอีกเรื่องหนึ่งมา Yaꞈ puiˉ haˉ, yawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ gu e laˇ ve chi Juˇbiˍliˍ ve awˬ lawn maˇ gu e laˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ gu e laˇ ve yoˬ. แล้วก็คุยกับท่านประธานภาคอาจารย์พันธวัฒน์ว่า คืนนี้เราคงเทศน์และแปลสั้นๆ K'o yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ hehˉ loꞈ le, pa hta, Htaiˇ liˇ ve pa hta k'oˆ daꞈ ve chi yaꞈ puiˉ haˉ, bon maˍ ve kaꞈ leh tawˇ caˉ te ve kaꞈ ciˉ ngeh chaweh ve te a tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. เพราะว่าเสร็จแล้วอาจารย์พันธวัฒน์ก็ต้องลงไปที่เชียงราย ผมเนี่ยไกลกว่าอาจารย์พันธวัฒน์ เพราะว่าต้องไปที่เชียงใหม่ Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ bon maˍ peuˬ ve teˇ htaˇ, saˍ laꞈ hehˉ loꞈ kaꞈ chi heh ve lo g'a k'ai cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Saˍ laꞈ lonˉ yawˇ awˬ to chi awˬ ngaˬ kehˉ meuˇ ve chi awˬ Ceˇ maiˍ venˇ hk'aw lo yawˇ g'a k'oꞈ e cawˇ ve pa taw, ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาคนเดียว แต่ว่าพระเจ้าดลใจว่าให้มีคู่มาด้วยดีกว่า Awˬ lawn htaˇ yawˇ dawˇ law leh yawˇ dawˇ teh taˍ ve chi yawˇ ceh tiˉ teˇ geh ceh tiˉ laˬ tuˬ shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ ku, yawˇ ve awˬ ceh le, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ laˬ ve yoˬ. ก็เลยชวนภรรยามาด้วย ศาสนาจารย์สิรินทร ทองเณร Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma chi saˍ laꞈ lonˉ Sirinthorn Thongneng meh ve yoˬ le. Yawˇ ciˉ tuˬ piˇ a le. ยืนขึ้นหน่อย คนนี้จะเป็น อันนี้ก็เป็นเพื่อนคู่ชีวิต ไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ย 33 ปีแล้ว K'o k'o yawˇ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ geh kaꞈ yawˇ ve teˇ geh leh awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ ve 33 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ teˇ geh yawˇ ve a shaꞈ ve yawˇ ve awˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. อาจารย์เป็นอนุสาสกที่โรงเรียนดาราวิทยาลัย K'o k'o yawˇ awˬ to law k'o le, liꞈ htaiˇ saˍ hpa ve liꞈ cawˇ yehˬ lonˉ ดาราวิทยาลัย k'oˆ ve oˇ kaˬ lo saˍ laꞈ ma te chehˇ ve yoˬ. แล้วก็มีงานเยอะด้วย Oˇ kanˉ kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ. แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีสัมมนาของอนุสาสกทั่วประเทศ Awˬ suhˉ law k'o htaiˇ saˍ hpa hk'aw ve saˍ htaˇ ba hk'aw ve saˍ laꞈ te chehˇ paˍ te chehˇ ma teˇ g'aˇ le shiˍ kanˉ hiˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. แต่ผมก็บอกว่าเธอต้องไปกับฉันด้วย Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ kanˉ hk'aˬ ma maˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ geh g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh saˍ laꞈ lonˉ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. เพราะว่าจะได้เป็นเพื่อนเดินทางกัน Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ to kaꞈ k'ai ve, yaꞈ k'aw k'awˇ lo le awˬ chawˇ cawˬ ve yoˬ. แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ มาที่นี่แล้วก็ชื่นชมยินดีที่เห็นพี่น้องได้จัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ Chaw kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ cawˬ uiˍ jaˇ ve pawehˇ lonˉ chi ve htaꞈ te ve g'a mawˬ pa taw le. พระวจนะของพระเจ้าในค่ำคืนนี้ ผมอยากจะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่า อนุสรณ์แห่งความเชื่อ Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ geh le G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ leh teˇ geh henˇ gaˇ ve chaw awˬ lawn lonˉ chi hk'e te teh leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ. พระวจนะของพระเจ้าจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อ 12 ได้บอกดังนี้ว่า จงระวังให้ดี อย่าลืมองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงนำท่านออกมาจากอียิปต์ ออกมาจากแดนทาส Bon maˍ ve liꞈ kaˉ naˆ ve hkawꞈ maˍ kaˉ nehˉ 12 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. พระเจ้าตรัสกับคนอิสราเอลผ่านทางโมเสสว่า อย่าให้เขาลืมพระเจ้าผู้ได้นำเขาออกจากประเทศอียิปต์ ตอนที่เขาเป็นทาสอยู่นั้น K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ gaˬ la ve chaw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh gaˬ la ve yoˬ. พระเจ้าให้เขาทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าอนุสรณ์ อนุสรณ์คือสิ่งที่เตือนใจ K'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a leuˇ tuˬ ve chaw awˬ heˆ laˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te tcuh ve yoˬ. Awˬ heˆ oˇ ve htaꞈ mawˬ ve htaˇ yawˇ ve nyi ma shaˍ tiꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ tuˬ ve le awˬ heˆ te tcuh ve yoˬ. แล้วพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งในอพยพบทที่ 12 ข้อ 14 บอกว่า นี่คือวันที่เจ้าต้องรำลึก เจ้าจงถือเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นข้อปฏิบัติถาวรสืบไปทุกชั่วอายุ Tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ naˆ ve 12 maˬ kaˉ nehˉ 14 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ taˍ leh, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ co peuˬ teˇ co G'uiˬsha ve pawehˇ chi htaꞈ g'a te tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. พระเจ้าไม่ต้องการให้เราลืมพระองค์ ลืมสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเรา Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui yawˇ te laˇ ve awˬ bon, yawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve chi htaꞈ maˇ leuˇ k'ai tcuh gaˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. พระองค์จึงสั่งชนชาติของพระองค์ให้ทำบางสิ่ง เพื่อจะเป็นอนุสรณ์เตือนใจของพวกเขา เพื่อไม่ให้เขาลืมพระเจ้า G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te tcuh ve chaw, yawˇ hui G'uiˬsha ga piˇ a ve, G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ tuˬ ve chaw, yawˇ hui awˬ heˆ teˇ maˬ le yonˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ sheh laˇ ve ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˇ tuˬ ve htaꞈ te tcuh ve yoˬ. อย่างที่บอกกับพี่น้องในตอนต้นว่าชนชาติอิสราเอลนั้นเดิมทีเขาเป็นทาสในประเทศอียิปต์นานถึง 400 ปี Awˬ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ suh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ ceˬ awˬ hpfuhˆ te chehˇ ve yoˬ le. แต่พระเจ้าได้นำพวกเขาออกจากการเป็นทาสและข้ามทะเลแดงผ่านถิ่นทุรกันดาร K'o G'uiˬsha yawˇ hui shu awˬ ceˬ te chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ sheh tawˆ piˇ ve, sheh yuˬ piˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi a kaꞈ ponˬ k'ai leh, hehˆ puiˉ hk'aw kaꞈ ponˬ laˬ ve yoˬ. เพื่อจะนำเขาไปสู่แผ่นดินคานาอันที่พระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับพวกเขา Yawˇ sheh tawˆ piˇ ve chaw daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ sheh tawˆ leh chehˇ tcuh ve yoˬ. เขาต้องต่อสู้กับชนชาติใหญ่เจ็ดชนชาติที่อยู่ในพื้นที่คานาอันนั้น Yawˇ k'ai ve, yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ chaw uiˍ jaˇ ve chaw ceuˬ lonˉ suhˍ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ g'a bawˆ daꞈ ve yoˬ. เขาต้องข้ามแม่น้ำจอร์แดนที่เป็นแม่น้ำใหญ่ เพื่อจะเข้าไปอยู่ในแผ่นดินคานาอันนั้น Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve chaw yawˇ hui awˬ pon tawˍ taˍ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma kaꞈ yawˇ hui g'a juˇ tawˆ k'ai ve yoˬ le. ชนชาติรุ่นแรกที่ออกจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์นับล้านคน ไม่มีจำนวนมากเลย ไม่สามารถที่จะข้ามและเข้าไปในแผ่นดินคานาอันนั้นได้ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ laˬ g'aˇ hpaˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw maˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ve yoˬ. แม้แต่โมเสสที่นำเขาออกจากการเป็นทาสก็ไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินคานาอัน Moˉseˍ yawˇ awˬ to kaꞈ Hkaˍnanˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. มีชนรุ่นแรกที่ออกจากการเป็นทาสแค่สองคนเท่านั้นที่ข้ามเข้าไปในแผ่นดินคานาอันได้ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve awˉ lawˉ teˇ, awˉ lawˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ te a shu tawˆ la ve chaw nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. นอกนั้นเป็นชนรุ่นใหม่ที่เกิดในถิ่นทุรกันดารช่วงที่ 40 ปีที่เขาวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่เข้าไปในคานาอันได้ Awˬ leuˉ law k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve chaw, hehˆ puiˉ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. คนรุ่นก่อนมีสองคนคือโยชูวาและคาเล็บเท่านั้นที่ข้ามเข้าไปได้ Awˬ peˍ chaw nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ le Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e ve Yoˇsuꞈ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. เพราะเขามีความเชื่อและมั่นใจว่าพระเจ้าจะนำเขาเข้าไปยึดแผ่นดินคานาอันนั้นได้ Yawˇ maˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ shu yawˇ maˬ cawˬ yonˍ ve le G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ pa taw maꞈ bawˆ k'o kaꞈ yawˇ bawˆ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ pa taw leh tehꞈ yawˇ yonˍ ve nyi ma cawˬ pa taw. เพราะเขาเป็นสองคนใน 12 คนของผู้สอดแนมที่โมเสสส่งเข้าไปสอดแนม แล้วกลับมารายงาน แล้วบอกว่าพระเจ้าจะช่วยให้เรายึดครองแผ่นดินคานาอันนั้นได้ Yoˇsuꞈ leh Kaˍlehˆ chi yawˇ chaw jaˆ le ca te tcuh ve 12 g'aˇ awˬ hk'aw ve nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ leh chaw jaˆ te leh shu Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ law k'o yawˇ lehˬ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw. แต่ผู้สอดแนมอีก 10 คนบอกว่าเราสู้เขาไม่ได้ Yaꞈ hk'aˇ 10 g'aˇ, แผ่นดินดีก็จริงแต่เราสู้เขาไม่ได้ Yaꞈ hk'aˇ 10 g'aˇ chaw, 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw 10 g'aˇ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ hui bawˆ maˇ g'aˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. ประชาชนส่วนใหญ่คนทั้งประเทศเลยเชื่อ 10 คน ไม่เชื่อสองคน Pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ ve chaw 10 g'aˇ htaꞈ, 10 g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve, nyiˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ le. ที่จริงเวลานั้นเขาออกจากประเทศอียิปต์แล้วก็อยู่ในถิ่นทุรกันดารประมาณ 2 ปีแล้ว พระเจ้าบอกว่า เออ น่าจะเข้าไปในคานาอันได้แล้ว Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tawˆ la leh, hehˆ puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. ก็เลยส่ง 12 คนนั้นเข้าไปสอดแนมดูแผ่นดินคานาอันว่าเป็นยังไงบ้าง K'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ca taˇ leh 12 chaw ceuˬ ve, chaw ceuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ tawˆ leh, ca jaˆ nyi tcuh ve yoˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo. แต่ 10 คนกลับมาบอกว่าแผ่นดินดีมาก แต่ว่าเราสู้คนชาวแผ่นดินเหล่านั้นไม่ได้หรอก K'o k'o 10 g'aˇ k'awꞈ la ve chaw, hui g'a mawˬ aˉ ve chaw miˬ oˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi htaˇ chaw ca bawˆ maˇ g'aˇ tehꞈ, maˇ g'aˇ taˍ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. เขามีตั้งเจ็ดชนชาติ แล้วก็เป็นชนชาติใหญ่ ตัวใหญ่ กำแพงเมืองก็ใหญ่ กำลังเขามากกว่าเรา K'o k'o oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Suhˍ chaw ceuˬ ve chaw awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ leh le, laˇ viˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ mvuh jaˇ ve pa taw leh, bawˆ maˇ g'aˇ taˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. เมื่อเขารายงานนี้กับผู้นำ กับโมเสสและกับ ประชาชนแล้ว ประชาชนก็ท้อใจแล้วก็ทุกข์ใจว่า โอ้ เราคงตายอยู่ที่นี่ แล้วก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปแผ่นดินคานาอันไม่ได้แน่นอน Oˇ chaw chi teˇ hpaˍ chaw teˇ chi g'aˇ shu yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, chaw maˇ maˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. แต่มีแค่สองคนคือโยชูวาและคาเลบบอกว่า แผ่นดินดีมาก และเราสู้เขาได้แน่นอน คนพวกนั้นเป็นขนมของเรา Oˇ k'o, Yoˇsuꞈ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ chi teˇ cawˬ ve le. K'awꞈ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, miˬguiˬ miˬ shaˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh awˬ ti teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ce. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui chi pa taw ngaˬ hui bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ ve hk'aˬ nuˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. พระเจ้ารับรองความเชื่อของโยชูวาและคาเลบ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yoˇsuꞈ leh Kaˍlehˆ ve yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htawˆ hkanˍ ve yoˬ. แต่พระเจ้าทำลายความเชื่อของ 10 คนที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะให้เขาเข้าคานาอันได้ K'o chaw teˇ chi g'aˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui yonˍ ve G'uiˬsha te luˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ g'aˇ tuˬ ve g'a loꞈ e tuˬ ve yawˇ hui maˇ yonˍ ve pa taw, แล้วพระเจ้าก็ให้ 10 คน แล้วก็ครอบครัวญาติพี่น้องตระกูลเขาและอิสราเอลจำนวนมาก ก็เสียชีวิตและไม่สามารถที่จะเป็นชนที่เข้าไปได้ Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hehˆ puiˉ hk'aw lo maˇ maˇ suh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ve. แล้วพระเจ้าก็ดีเลย์แทนล่าช้าสำหรับชนชาติของพระเจ้าที่จะเข้าไปคานาอัน ตอนนี้ 2 ปีแล้วน่าจะเข้าไปได้ พระเจ้าบอกว่าอย่ากระนั้นเลย เพิ่มให้อีก 38 ปี เป็น 40 ปีที่เขาต้องเดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ le k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve caˉ daꞈ la yawˇ nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o loꞈ e gaˬ cawˇ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ cawˬ shehˆ chi hk'awꞈ hk'a peu-eˬ k'o awˇ chi hk'awꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. ทำให้คนรุ่นแรกที่ออกมาจากประเทศอียิปต์จากการเป็นทาส ข้ามทะเลแดง อยู่ในถิ่นทุรกันดารนั้น ตายหมดเลย Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, maˇ oˬ ve suh k'ai ve yoˬ le hehˆ puiˉ hk'aw lo. เหลือเฉพาะสองคน โยชูวาและคาเลบ ที่นำชนรุ่นใหม่เข้าไปสู่แผ่นดินคานาอัน Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e gaˇ ve chaw, chaw awˬ suhˉ htaꞈ shiˍ loꞈ e g'a ve chaw nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ lehˬ Yoˇsuꞈ leh Kaˍlehˆ chaw awˬ suhˉ htaꞈ shiˍ veu leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. ผมทราบว่าเมื่อ 50 ปีที่แล้ว มีผู้นำของเรา มีพี่น้องของเราที่มาจากประเทศพม่า แล้วก็มาบุกเบิกก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ และคริสตจักรแห่งนี้ขึ้น Yonˍ ve yoˬ le, ngaˇ chi hk'awꞈ oˇ k'awꞈ g'aw hk'awꞈ e teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'e te ngaˬ hui ve hoˉ naˬ maˇ k'oˆ ngaˬ hui ve chaw ceuˬ teˇ g'aˇ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ lawn laˬ leh hk'aˆ chi htaꞈ taˍ tuˬ ve yawˇ ve kanˉ. ผมไม่ทราบว่าชื่ออะไร เป็นใคร หรือยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ Yaꞈ hk'aˇ saˍ lonˉ yawˇ to chi maˇ shiˍ le, a shu ni naˍ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ ni naˍ, a ma meh ve naˍ tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ. ยังอยู่ไหมครับ Chehˇ a sheˍ laˇ ceh hk'aˆ taˍ paˍ. ไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว บางคนลูกหลานยังอยู่ ผมว่าคนรุ่นนั้น รุ่นแรกนั้น เป็นเหมือนกับโยชูวา และก็คาเลบ K'o k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ Yoˇsuꞈ leh Kaˍlehˆ a shuˍ ve ceh. เข้ามาด้วยความเชื่อ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ที่นี่เป็นเหมือนแผ่นดินคานาอันของพี่น้องลูกหลานของพวกเขาเหล่านั้น คือพวกเราทุกคน Nawˬ hui a shuˍ laˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cawˬ yawˇ yonˍ ve chaw chi hk'e cawˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'e le te leh, yawˇ hui yonˍ ve chaw miˬguiˬ chi teˇ taw cawˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'e te yonˍ ve yoˬ. วันนี้ที่เราฉลอง 50 ปีที่นี้ เราฉลองเพื่อจะระลึกถึงบรรพบุรุษของเรา ผู้ที่นำเราเข้ามาอยู่ที่นี่ และได้รับพระพรจากพระเจ้า เป็นเหมือนคานาอันในแผ่นดินของเรา ในหมู่บ้านของเราที่นี่ Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui te chehˇ ve shiˍ juˇ biˍ liˍ maˇ k'oˆ le ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi htaꞈ te chehˇ ve chaw, ngaˬ hui a shiˍ veu laˇ leh hk'aˆ taˍ kawꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve le. Yawˇ hui htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'aˆ g'aˆ tcuh hk'aˆ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yehˬ k'a leh teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha geh lo awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. ผมไม่ทราบว่าเขาเป็นใครบ้าง ชื่ออะไรบ้าง หรือมีจำนวนกี่คนที่เข้ามาบุกเบิกหมู่บ้านและคริสตจักรแห่งนี้ แต่เราอยากจะทำ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องทำอย่างหนึ่ง คือเราจะยืนขึ้น แล้วก็ระลึกถึงนะครับ พี่น้องเหล่านั้นสักครู่หนึ่ง ขอเชิญทุกท่านได้ Aˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ lonˉ yawˇ to maˇ shiˍ ceˇ. Ngaˬ hui a cawˬ kaˬ lo awˉ lawˉ teˇ moˍ shiˍ veu laˇ ve chaw chi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh te tcuh gaˇ ve chaw, haꞈ viˉ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ chaw chi teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve teˇ geh tu leh le, yawˇ hui htaꞈ dawˇ nawˇ a k'o, teˇ hkui teˇ geh tu leh le, ngaˬ hui hk'aˆ taˍ kawꞈ paˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shiˍ veu laˇ leh g'aꞈ tzuhꞈ hk'aˆ taˍ laˇ ve le, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. เราจะทำสิ่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องเหล่านั้นที่นำการบุกเบิกก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ คริสตจักรแห่งนี้ ชุมชนแห่งนี้ ที่เป็นเหมือนคานาอันพระพรของพระเจ้ามาถึงพวกเรา เราจะสงบใจสัก 1 นาที。 Ngaˬ hui te chehˇ ve chi lehˬ, haꞈ viˉ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui hk'aˆ taˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le chaw, ngaˬ hui a shiˍ veu laˇ leh awˬ te chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi ve hk'a shuˍ ca, ngaˬ hui awˬ yanˇ 1 naˍ htiˍ yehˇ leh yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a. Teˇ geh mehˆ cuˉ leh ngaˬ hui 1 naˍ htiˍ yawˇ hui awˬ pon dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh a le. อาเมน อาเมน อยากให้เราได้ตบมือขอบคุณสำหรับพี่น้องเหล่านั้น และถวายเกียรติแด่พระเจ้า Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a le, ngaˬ hui teˇ geh mui hpehꞈ ve yoˬ. ทำไมพระเจ้าให้คนอิสราเอลทำอนุสรณ์แห่งความเชื่อขึ้น หรือทำไมพระเจ้าอยากให้เราทำอนุสรณ์แห่งความเชื่อขึ้น คืนนี้มีสามเหตุผลสั้นๆ Haꞈ viˉ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ maˇ k'oˆ, yonˍ ve awˬ heˆ le, te tcuh ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. เหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลแรกก็คือ เพื่อให้เราระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา Awˬ lawn teˇ maˬ chi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chi, ngaˬ hui yonˍ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ te ve chi htaꞈ caˉ daꞈ law k'o le, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve aꞈ. บางคนเมื่อบอกว่าให้ระลึกนึกถึงสิ่งที่พระเจ้ากระทำเพื่อเขาในชีวิตของเขา หลายคนเนี่ยเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นฉากเป็นฉากได้เลย Awˬ chaw laiˉ g'aˇ le, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ tcuh teˇ hpaˍ awˬ lawn hk'a dehꞈ hk'ai maˍ g'a ve yoˬ le. หลายคนเล่าด้วยความตื้นตันใจและด้วยน้ำตาถึงพระคุณของพระเจ้าที่ทรงทำในชีวิตของเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมา Laiˉ g'aˇ law k'o, yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw dawˇ nyi puiˉ tuˬ yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ laˬ ve G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ ve pa taw leh, yawˇ ve mehˆ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo ผมไม่ทราบว่าสองสามวันที่พี่น้องประชุมกันเฉลิมฉลองนี้ จะมีช่วงเวลาที่จะมีใครบางคนที่มาเล่าถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำช่วงเวลา 50 ปีที่ผ่านมา เราผ่านความทุกข์ยาก ผ่านน้ำตา ผ่านเสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ ความชื่นชมยินดี มากมายหลายอย่าง หลายคนอาจจะ 3 วันอาจจะไม่พอ อาจจะขยายเวลาที่จะฉลองต่อไปอีกได้ Haꞈ viˉ hpaˍ le, shaˍ lonˉ yawˇ to maˇ shiˍ ceˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve, hk'aˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, cuˇ caˬ awˬ taˍ ve biˇ ve chi awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ tawˆ la leh, 50 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw laiˉ g'aˇ tawˆ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. เพราะมีเรื่องมากมายเหลือเกินที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อเราในชีวิตของพวกเรา ครอบครัวเรา พี่น้องของเรา ชุมชนและหมู่บ้านคริสตจักรของเราแห่งนี้ Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve hk'aˆ, ngaˬ hui ve cuˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. ผมอยากจะให้ช่วงเวลาที่เราเฉลิมฉลองนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะขอบคุณพระเจ้า และระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา Haꞈ viˉ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo chaw G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ awˬ bon piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ การสร้างอนุสรณ์แห่งความเชื่อเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับชนชาติอิสราเอล Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui te chehˇ ve chaw yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ te ve chi, yawˇ hui awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. เมื่อเขาข้ามทะเลแดงในสมัยโมเสสมาได้แล้ว สิ่งแรกที่พระเจ้าให้เขาทำที่ภูเขาซีนาย คืออนุสรณ์แห่งความเชื่อ K'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tawˆ la leh nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ ponˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ, awˉ lawˉ pui yuˬ te ve chaw G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve le G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ ve awˉ lawˉ pui yuˬ te ve yoˬ. เวลานั้นพระเจ้าบอกให้กับโมเสสและชนชาติอิสราเอลแล้วสร้างแท่นบูชาเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการขอบคุณพระเจ้านมัสการพระเจ้าร่วมกัน G'uiˬsha Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ ponˬ tawˆ la ve htaˇ yawˇ te tcuh ve awˉ lawˉ teˇ maˬ chaw hk'aˬ hk'e le k'o, tuˉ taˇ kuiˬ te tcuh ve yoˬ. Tuˉ taˇ kuiˬ oˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve. ในเช่นเดียวกันเมื่อ 40 ปีผ่านไปในสมัยของโยชูวา เขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปเพื่อจะเข้าในแผ่นดินคานาอัน Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw 40 hk'awꞈ hehˆ puiˉ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ k'awꞈ shiˍ veu leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpanˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, พระเจ้าบอกให้กับโยชูวาและคนอิสราเอลได้ทำอนุสรณ์แห่งความเชื่อขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นอย่างแรกเมื่อเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไป K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw, Yawˇshuˆ geh leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh gaˬ la ve chaw, yawˇ hui Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ ponˬ tawˆ e g'a htaˇ, hpanˍ tawˆ e g'a htaˇ, yawˇ htaꞈ te tcuh ve chaw, yawˇ hui yonˍ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ te tcuh ve yoˬ. ในโยชูวาบทที่ 4 ข้อ 7 บอกว่า จงบอกพวกเขาว่า แม่น้ำจอร์แดนแยกออกต่อหน้าหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อหีบข้ามแม่น้ำจอร์แดน น้ำในแม่น้ำจอร์แดนก็แยกขาดจากกัน หินเหล่านี้จะเป็นอนุสรณ์เตือนใจชนอิสราเอลตลอดไป K'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ ve awˇ maˬ ka naˆ ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ, Yawˇdanˍ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ, iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ ve jehˇ sheˍ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. พระเจ้าบอกให้โยชูวาและคนอิสราเอลนำก้อนหินกลางแม่น้ำจอร์แดนมา 12 ก้อน 12 เผ่า แล้วก็ตั้งไว้ ชุดหนึ่งตั้งไว้ที่กลางแม่น้ำจอร์แดน อีกชุดหนึ่งเขาตั้งไว้ที่กิลกาล ห่างออกไป 13 กิโลเมตร K'o k'o, Yawˇshuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, haˉ pui shiˍ le, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ k'aw ji lo g'awˆ hpoˆ tcuh ve yoˬ. Leh nyiˇ hpoˆ teˇ hpoˆ law k'o vuiˇ jaˇ ve, 13 kiˇ lo vuiˇ kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ hpoˆ hk'e g'awˆ hpoˆ tcuh ve yoˬ. ห่างจากแม่น้ำจอร์แดน หินอีกชุดหนึ่ง ชุดที่สองเนี่ย ชุดแรกเนี่ยตั้งไว้ที่กลางแม่น้ำจอร์แดนที่แห้ง แล้วชุดที่สองเนี่ยเขานำไปที่กิลกาล เมืองกิลกาล ห่างจากแม่น้ำเนี่ย 13 กิโล K'o, awˉ lawˉ teˇ hpoˆ g'awˆ hpoˆ tcuh ve chi awˬ k'aw ji lo le, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ k'aw ji lo g'awˆ hpoˆ tcuh ve yoˬ. Nyiˇ hpoˆ teˇ hpoˆ law k'o, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma vuiˇ daꞈ ve 13 kiˇ lo ve, Kiˬnˍkaˍ k'oˆ ve le, oˇ kaˬ lo g'awˆ hpoˆ tcuh ve yoˬ. แม่น้ำจอร์แดนอาจจะเป็นเหมือนกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ ในชีวิตของเรา K'o k'o, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve tsuhˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shuˍ ve yoˬ. เมื่อคนอิสราเอลเนี่ยข้ามไปโดยตามหีบพันธสัญญา หมายถึงพระเจ้าได้นำเขาข้ามไปแล้ว สิ่งแรกที่พระเจ้าให้เขาทำก็คือการทำอนุสรณ์แห่งความเชื่อ เพื่อจะระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่นำเขาข้ามอุปสรรคปัญหานั้นมา K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ awˬ hk'aˇ suh lo g'aꞈ k'ai leh le, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hpawnˬ taˆ e teˇ htaˇ, awˉ lawˉ pui te tcuh ve chi, yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ te tcuh ve yoˬ. เช่นเดียวกัน เมื่อเราผ่านอุปสรรคปัญหาช่วงเวลาที่ผ่านมาได้แล้ว สิ่งแรกที่พระเจ้าต้องการให้เราทำคืออนุสรณ์แห่งความเชื่อที่เราจะระลึกและไม่ลืมพระคุณของพระเจ้า Yaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a ve maˇ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon chaw, yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo te tcuh gaˇ ve yoˬ. อนุสรณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อจะเตือนใจเราถึงประสบการณ์ส่วนตัวที่พระเจ้าได้ทำในชีวิตของเรา Ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ve chaw ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ. โยชูวาบทที่ 4 ข้อ 6 บอกว่า เพื่อเป็นอนุสรณ์ท่ามกลางพวกท่าน K'o k'o, Yoˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve awˬ ka naˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw, yawˇ hui awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ ve le, nawˬ hui awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. อนุสรณ์ที่เราทำอาจจะเป็นการนมัสการแบบนี้ มารวมกันนมัสการแบบนี้ Ngaˬ hui yonˍ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ te ve k'oˆ chaw, ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui te chehˇ ve hk'e teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te chehˇ ve. หรือเราอาจจะถวายเป็นพิเศษมากกว่าปกติหน่อย เพื่อจะขอบคุณพระเจ้าในสถานการณ์หรือเหตุการณ์อย่างนี้ที่เราจัดขึ้น K'o k'o, nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui chaw dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui cawˬ ve ngaˬ hui G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi te chehˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui 50 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo chaw shu aꞈ kehˉ taˇ maˇ ve le, teˇ pawˆ le aꞈ kehˉ taˇ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. และอย่างหนึ่งที่เห็นพี่น้องทำในวันนี้คืนนี้คือเหลืองทั้งแผ่นดิน Awˬ k'o yaꞈ puiˉ g'a mawˬ ve chaw ngaˬ hui yaꞈ puiˉ chi hk'aw lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ g'a shiˉ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. เสื้อนี้ใช่ไหม ผมก็ได้ด้วย แล้วจะได้ร่วมเฉลิมฉลองขอบคุณพระเจ้ากับพี่น้อง แล้วเตือนใจว่าพระเจ้าได้นำพี่น้องมา 50 ปีแล้ว Chi ve lehˬ, yawˇ saˍ laꞈ lonˉ yawˇ awˬ to kaꞈ aˉ poꞈ shiˉ ve chi teˇ hk'oˆ g'a ve chaw, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve chaw, haꞈ viˉ nyi geh teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve 50 hk'awꞈ biˇ ve chi awˬ hk'aw lo le. อนุสรณ์นี้ทำขึ้นนอกจากเตือนใจเราแล้ว เรายังแบ่งปันความเชื่อนี้ให้ส่งต่อให้กับลูกหลานของพวกเราต่อไป Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ngaˬ hui nyi ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ teˇ caˉ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ chi yawˇ hui geh k'awꞈ gaˬ e tuˬ ve ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. พระเจ้าบอกกับโยชูวาว่า เพื่อเป็นอนุสรณ์ท่ามกลางท่าน ท่ามกลางพวกท่าน ในอนาคตเมื่อลูกหลานของท่านถามว่า ก้อนหินเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร เราจะได้ตอบเขาได้ K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ te ve chaw, teˇ nyi k'o yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ na laˇ k'o, haˉ pui shiˍ chi aˬ htoꞈ ma te a ve le k'o k'o, yawˇ k'oˆ hawꞈ piˇ g'a tuˬ ve naˉ. 50 ปีผ่านมา มีเรื่องราวมากมายที่เราสามารถที่จะถ่ายทอดให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่ของเรา เพื่อเขาจะสืบสานต่อความเชื่อและเจตนารมณ์ของพวกเราหรือบรรพบุรุษของเรา 50 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo shu ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw ve cawˬ maˇ jaˇ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui a shiˍ veu laˇ leh hk'aˆ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve dawˇ law kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. เพื่อจะบอกว่าอนุสรณ์แห่งความเชื่อที่เราทำขึ้นนี้ หรือสิ่งที่เราจัดเฉลิมฉลองนี้ เพื่อเราจะขอบคุณพระเจ้า เพื่อลูกหลานของเราจะไม่ลืมพระคุณพระเจ้า ไม่ลืมพระเจ้า Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ law k'o, ngaˬ hui te ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Amen. สิ่งที่เราทำเป็นอนุสรณ์ เพื่อเราจะเตือนใจเรา และเราจะส่งต่อความเชื่อนี้ให้กับคนรุ่นต่อๆไป ในรุ่นหลาน รุ่นลูกรุ่นหลานของเรา Ngaˬ hui te chehˇ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yonˍ ve chi teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, และอนุสรณ์ที่เราทำนี้ มันยังเป็นป้ายชี้ทางให้แก่คนในโลกนี้ที่หลงหาย เขาได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าทรงพระชนม์อยู่ Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ leh awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ law k'o, yaꞈ k'aw hk'e hpehꞈ ve leh awˬ nu ve yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha shiˍ tuˬ awˬ pon le. โยชูวาบทที่ 4 ข้อ 24 บอกว่า ทั้งนี้เพื่อชาวโลกทั้งปวงจะรู้ว่าพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงอานุภาพ และเพื่อท่านทั้งหลายจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านตลอดไป Yawˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ ka naˆ 24 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ leh, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. อนุสรณ์แห่งความเชื่อที่เราทั้งหลายทำในวันนี้ หรือสิ่งต่างๆ ที่เราจะร่วมกันทำในวันต่อไป จะเป็นคำพยานว่าพระเจ้า พระหัตถ์ของพระเจ้านั้นทรงอานุภาพ และพระเจ้าทรงฤทธานุภาพ ทรงพระชนม์อยู่ เพื่อคนทั้งหลายทั่วโลกนี้จะได้สรรเสริญพระเจ้า จะได้ยำเกรงพระเจ้า เพราะสิ่งที่เราทำ Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ yonˍ ve awˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ yaw, ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi htaꞈ te chehˇ ve chi, ngaˬ hui te chehˇ ve chi, shu miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ ve chi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha tehꞈ shu g'a shiˍ tuˬ awˬ pon le. หมู่บ้านห้วยลุ ห้วยลุ ไม่ใช่ลุ ห้วยลุแห่งนี้ คริสตจักรบ้านห้วยลุแห่งนี้ สิ่งที่พี่น้องทำที่นี่ จะเป็นที่ประกาศพระนามของพระเจ้า ให้คนรับรู้ในวงกว้าง ในประเทศไทย ในเมืองของเรา และทั่วโลก Hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve g'aˆ ji hk'aˆ te chehˇ ve ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ nu ve hk'aˆ teˇ hpaˍ, venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bvuhˬ k'ai chehˇ ve yoˬ le. เพราะเรามีการถ่ายทอดสดใช่ไหมครับ ออกอากาศไปทั่วโลกเลย หลายประเทศ คนทั่วโลกได้ดู ได้เห็นสิ่งที่เราทำวันนี้ ซึ่งเป็นเหมือนอนุสรณ์แห่งความเชื่อของพวกเรา Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ Face hk'aw lo maˇ k'oˆ le, laiˉ kaꞈ ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo awˬ ha tawˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui te chehˇ ve chi daꞈ jaˇ ve le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. และแน่นอนเราคงไม่ได้จบอยู่ที่การเฉลิมฉลอง 50 ปี จูบิลี วันนี้หรือ 3 วันนี้เท่านั้น K'o, haꞈ miˇ hpaˍ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Saˍ lonˉ yawˇ to yonˍ ve chi ngaˬ hui chi ngaˇ chi hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ teˇ nyi nyi ceh tiˉ ponˬ k'ai leh peuˬ ve maˇ heˆ. แต่เราจะทำดังที่เราตั้งใจทำให้เป็นหัวข้อของการประชุมเฉลิมฉลองของเรา จากพระธรรมฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อ 14 Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teh taˍ ve le, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ cawˬ, ngaˬ hui teh taˍ ve hk'e le ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ yoˬ. ผมเชื่อว่าศิษยาภิบาล ผู้นำคริสตจักร ผู้นำหมู่บ้าน ชุมชน และพี่น้องทุกคนมีความตั้งใจจะทำตามพระคำของพระเจ้าตอนนี้ Saˍ lonˉ yawˇ to yonˍ ve chaw, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ ka maˇ k'oˆ le, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, hk'a sheh maˇ k'oˆ le, yawˇ yonˍ ve chaw yaꞈ nyi teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ chi ve hk'aˇ suh lo teˇ geh cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะรับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve yoˬ. อนุสรณ์แห่งความเชื่อของเราต้องไม่เป็นอนุสรณ์ที่ตายแล้ว K'o, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ chaw suh ve awˬ heˆ maˇ g'a hpehꞈ. อนุสรณ์แห่งความเชื่อของเราต้องเป็นอนุสรณ์ที่มีชีวิต K'o, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ heˆ g'a hpehꞈ ve yoˬ. มีชีวิต มีความมุ่งมั่น มีความบากบั่นที่จะก้าวไป เพื่อจะรับรางวัลที่พระเจ้าเตรียมให้เรามากยิ่งขึ้น K'o, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai tuˬ ve G'uiˬsha gu teh taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pon, G'uiˬsha gu teh awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้หมู่บ้านแห่งนี้ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ ที่จะทำพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต่อไป K'o, saˍ lonˉ yawˇ to yonˍ ve chaw g'aˆ tcuh hk'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yehˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'aˆ chi teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw te tuˬ yoˬ. เมื่อเราฉลอง 70 ปี ฉลอง 100 ปี เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้ามากขึ้น K'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o, 70 hk'awꞈ biˇ ve maˇ k'oˆ, 100 hk'awꞈ biˇ ve ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ g'a te ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ve chaw maˇ maˇ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. และเมื่อพี่น้องฉลอง 70 ปี 90 ปี 100 ปี อย่าลืมเชิญผมมาเทศน์อีกครั้งหนึ่ง G'aˇ tcuhˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ tcuhˇ cawˬ teˇ hpaˍ cawˬ suhˍ chi hk'awꞈ biˇ ve maˇ k'oˆ, k'awˇ chi hk'awꞈ biˇ ve, teˇ ha hk'awꞈ biˇ ve g'aꞈ mi htaˇ law k'o, shaˍ lonˉ yawˇ awˬ to kaꞈ kuˬ laˇ taˇ leuˇ laˇ ce. ถ้ายังมีชีวิตอยู่ Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ k'o le. แต่ถ้าไม่มีชีวิตอยู่ก็จะอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้า แล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จ รางวัลชัยชนะที่พระเจ้าประทานให้กับพี่น้องทุกคน Oˇ k'o yawˇ awˬ to leh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ awˬ lawn k'o le, mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ leh haꞈ ve mvuhˇ nyi geh teˇ geh G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. ร่วมเฉลิมฉลองกับพี่น้องทุกคนนะครับ Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh a le.